Siŵr gewch chi gytuno bod alcohol yn leddfu'r poen heb ei ail. Faint ohonoch chi yma yn y gynulleidfa sydd erioed wedi cael poen cefn? Er i mi sôn yn fy ngherdd ddwytha, fy mod i 'di mynd ati i sgwennu cerdd ar gyfer y stop yn ôl ym mis Mai, a hynny er mwyn cael mwynhau pnawn Dydd Gwener y Steddfod, gweld y cadeirio ac ati. Mi fethish i seremoni'r cadeirio heddiw, oherwydd mi o'n i ar wastad yng nghefn yn cael fy nhrin gan osteopath, achos fore ddoe, wrth dynnu fy merch o'r bath, mi ath fy nghefn i. Cywydd y tynnu cyhyr. Ac er fi ddeud bod fi'n meddwl bod sgwennu cerddi nôl mis Mai yn arfer dda, mae hwn yn beth mwyaf ffresh dwi erioed 'di sgwennu mewn stop, oherwydd neithiwr cychwynnes i o, pnawn 'ma gychwynnes i. Cywydd y tynnu cyhyr. Fore ddoe yn y fro ddig, ni chodais hi mond chydig. Codi fy merch, y ferch fach, o'i bath hi o betheuach. Does ond dwy stôn ohoni, merch o wawn i mreichiau i. Merch fach ysgafn, ysgafn yw, wadin o eneth ydyw. A gŵr wyf i'n gryf ei war. Un go gyhyrog, warrior. Es i'r swigod i'w chodi. Es i'w chael i'w sychu hi. Es i'w hôl a chodais hon o'i haen drwchus o drochion. Neu bron a bod. Wrth godi, anafu wnes yng nghefn i. O'r dŵr llwyd y clwyd clac, a garglwydd am gyhyrglec. Fy nghefn, fy nghefn oedd fy nhir, a'i gweuwn wyllt drwy gyhyr. Fore ddoe yn fardd a'i waedd wedi i gur du ei gyrraedd. Fore ddoe'n fawr fy mhoenau. Fore ddoe rhaid fy ryddhau o'm cwlwm a'm cywilydd ar hyd lloriau dechrau'r dydd. Doedd fy nghefn o ddim defnydd mor segur y cyhyr cudd. Dawn na wn oedd codi nôl, symud oedd afresymol. Ynfydrwydd, gan na fedrwn roi owns ar y cyhyr hwn. Dichon fod rhaid busnachu heb gysur trwy'r dolur du, a chropian oedd fy hanes. Ac ar fy mhedwar mi es ar fy hyd i'r garafan, gorweddfa i ddyn sy'n griddfan. A ngwar yn uwch na nghorun, heddiw wyf fel hen ddyn, un byr ei wedd sy'n byrhau, yn ei gwman ei gamau. Annoeth yw pe codi thôn bathetig o'r bath eto.